A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Al-afatu sabi'atu sabbu wal fahsyu wa bada'atu fil kalami wa huwa masmumun. Bermula kebinasaan yang ketujuh itu yaitu memaki akan orang. Kebinasaan yang ketujuh menyangkut dengan tentang masalah memaki akan orang yang lain. Artinya apa? Det orang lain ataupun mengucapkan ucapan-ucapan yang hanagat kepada orang lain ataupun mencaci maki orang lain. Ketika kitanya caci maki orang lain, kadet orang lain tanpa adanya sebab, nyo nak kebinasaan bagi orangnya. Ya. Dan mengatakan manusia dengan perkataan yang keji-keji dan dengan perkataan yang jahat-jahat, ataupun kau ucapkan kepada manusia yang lain dengan ucapan-ucapan yang keji dan juga dengan ucapan-ucapan yang jahat. Bagi orang yang mengucap dengan ucapan yang keji terhadap orang lain, dengan ucapan yang jahat terhadap orang lain, nyo na kebinasaan bagi orangnya. Nyo bagi bikin tu, pada saat kagak petubiat bahasa-bahasa yang hana disenangi oleh orang lain, bahasa-bahasa yang dapat menyakiti orang lain, walaupun kedih sebahagian orang yang bahasanya hana dapat menyakiti, tetapi sebahagian yang lain dapat menyakiti, nyobek fikir leganyan hana kebinasaan tina. Nyan bagi orangnya tetap na kebinasaan tina. Ya, mengucapkan ucapan yang keji dan juga mengucapkan ucapan-ucapan yang jahat terhadap orang lain. Nyan mengucapkan atranya na kebinasaan. Dan yaitu dicela oleh syarak. Nyan atranyan atra yang dicela li syara, atra yang hana disenangi li syara. Maka dalam syariat kitanya, dalam agama kitanya, sesuatu yang dicela li syara tentu adanya penyebab. Sesuatu yang dipuji oleh syara, yang pun juga tentu adanya manfaat terhadap but ataupun ucapan kitanya. Tanya tak ucap ucapan yang ucapannya dicela oleh syara. Ya, yang pekan tentu adanya kemudaratan bagi kitanya orang yang mengucap ucapannya, kemudian dapat menyakiti orang yang mendengarkan ucapan tersebut. Kemudian perbuatan yang dicela li syara, bahkan dicela perbuatannya karena larangan dari Al-Quran dan juga hadis, sehingga perbuatannya getam han gebi pembuat. Kemudian ucapan yang dipuji oleh syarak dan juga perbuatan yang dipuji li syarak. Bahkan dipuji li syarak karena gad, dengan sebab gad perbuatan dan juga ucapan tersebut, sehingga bagi orang yang menyaksikan perbuatan tersebut dan juga bagi orang yang mendengar ucapan tersebut dapat menyenangkan hatinya. Maka ino dua macam. Dan meriwayatkan akan dia oleh Imam Al-Ghazali akan hadis ini dengan katanya, ya, nyo menyangkut dengan tentang masalah gelarang memaki orang lain. Han gebi det gop, han gebi ucapkan ucapan yang gad terhadap orang lain, meskipun orang lainnya orang yang tamusuhi leitanya, meskipun orang lainnya orang yang hana cocok sependapat dengan tanya, yang tetap han gebi ucapkan dengan ucapan yang hanagat kepada orangnya ataupun memaki-maki orang tersebut, nyo tidak dibolehkan. Sebagaimana sebagai dalil hadis yang diriwayat oleh Imam Al-Ghazali dengan katanya, nyo sebagai dalil bahwa kitanya hanjut memaki orang lain, bahwa kitanya hanjut mengucapkan ucapan yang keji terhadap orang lain, hanjut mengucapkan ucapan yang jahat-jahat terhadap orang lain. Nyo hadisnya sebagai dalil. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an antasubba
qatla badrin minal musyrikina, menegahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa memaki akan orang yang mati di dalam perang Badar daripada orang yang musyrik. Ketika terjadi peperangan Badar, orang mukmin yang meninggal. Kemudian orang kafir yang meninggal. Kafir musyrik. Ketika terjadi peperangan Badar, orang musyrik yang meninggal di dalam peperangan Badar nelarang li Rasulullah ba orang Islam hanggebi caci maki orang musyrik yang kam meninggal di dalam peperangan Badar. Padahal orang musyrik, orang kafir, ya, meninggal di dalam peperangan Badar karena udip dalam keadaan kafir, mati dalam keadaan kafir karena perang dengan orang Islam yang menyatakan dengan secara hukum orang yang udip dalam keadaan kafir, mati dalam keadaan kafir, ahli neraka. Tetapi Rasulullah nelarang orang mukmin, orang Islam hanggebi caci maki, hanggebi tenak, hanggebi ucapkan dengan ucapan yang keji-keji ke orang musyrik yang kamate di dalam peperangan Badar. Ada mendih kenjir tak tenak, kenjir tak ken berangkap ucapan-ucapan yang hanagat ke orang musyrik yang mati di dalam peperangan Badar. Tetapi Rasulullah melarang hal tersebut. Orang mukmin, ya, yang igatnya dia caci maki orang musyrik yang kam meninggal di dalam peperangan Badar. Tetapi Rasulullah melarangnya. Hanbi yang duknan ukuran. Padahal orang kafir, duk orang kafir, larangan daripada Rasulullah ketanya orang mukmin hanggebi caci maki nyan kan orang kafir yang mentaudib. Pecit orang kafir yang kamati dalam peperangan Badar, tetapi tetap Rasulullah melarang orang mukmin untuk memaki-maki dan juga mengucapkan ucapan yang keji kepada mereka, apalagi kepada orang yang mentaudib, lebih-lebih orang mukmin. Sangat-sangat melarang oleh Rasulullah. Tak. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, berdeman ahli Nabi, iyakum wal fahsya fa innallaha la yuhibbul fahsya. Takuti olehmu akan perkataan yang keji. Gaya takut bertanya ucapan-ucapan yang keji. Yang ucapan-ucapan yang keji hanggebi ucapkan. Karena dengan sebab tak ucapkan ucapan-ucapan yang keji, ramai orang yang menyakiti dengan sebab ucapan katanya. Yang pasti. Orang luka dengan pedang. Ubat untuk cepat pulih. Tapi orang luka dengan sebab ucapan ditanya, nyo hana ubat untuk menyembuhkannya. Bahkan metun-tun, bahkan puluhan tahun manteng tinggal terhadap ucapan ditanya yang dapat menyakitinya. Tidak orang lut dengan sikin, tidak orang lut dengan parah. Mungkin barangkali 3 minggu, 2 minggu, 3 bulan, 2 bulan kapulih. Rasa sakit, lut dengan sikin menau. Tapi orang yang lut dengan sebab ucapan katanya, yang han pulih 3 minggu, han pulih 2 minggu, han pulih 3 bulan, 2 bulan, bahkan trip pulih menyakiti dengan sebab ucapan katanya. Kan berkali Rasulullah, takuti olehmu terhadap ucapan-ucapan yang keji. Karena dengan sebab ucapan katanya yang keji dapat menyakiti orang lain. Ya. Maka bahwasannya Allah Ta'ala tiada kasih akan orang yang berkata akan perkataan yang keji-keji itu. Allah Ta'ala hana galakna ke orang-orang yang mengucapkan dengan ucapan yang keji-keji. Ya, nyo walaupun kedih kadang-kadang, tidra ke tengah gedua. Ya, tidra ke tengah gedua, ucapkan ucapan yang keji-keji. Ucapan yang hanagat. Ucapan yang memang di dalam syarak, dalam agama katanya, dilarang ucapannya. Dalam syarak, gitulah ucapannya. Salah tabah, semesep. Ataupun mereka tanya temena. Yang ucapan yang ba orang temena, ucapan yang keji. Ucapan yang gitulah li agama. Maka orang atai ka iganyan gitu mena. Yang ucapan ganyan ketika didengar oleh orang lain dapat menyakiti orang lain. Maka ke orang yang selalu mengeluarkan ucapan-ucapan yang tidak baik, Allah Ta'ala hana cinta kepada orangnya. Sama dengan
Menya Allah Ta'ala hana cinta kurunyat sebaliknya. Pecip yang na kurunyat rasa kebencian. Ke orang yang selalu mengucapkan dengan ucapan yang dapat menyakiti orang lain ataupun ucapan-ucapan yang keji. Ya. Dan lagi sabda Nabi SAW dalam hadis lain dapatkan oleh Rasulullah, al-baza'atu wal bayanu syu'batani minan nifaq. Bermula perkataan yang jahat dan orang yang menyatakan aib manusia itu, yaitu keduanya cabang daripada munafik. Oleh Rasulullah, orang yang mengucapkan dengan ucapan-ucapan yang jahat. Tetaat kepegah habai yang menyahana mutiga naki cemekam gop hana piu hilai. Yang dup nanu kurat. Yang ucapan-ucapan yang jahat. Kemudian orang yang senantiasa menyatakan aib orang lain. Ya kan kita nyawa. Pegah-pegah aib gop. Ya padahal tidak nak celaan khusus ke orang yang menyatakan keaiban orang lain. Padahal atas katanya orang mukmin wajib untuk menyembunyikan aib orang lain. Hanjir pegah-pegah aib gop. Bahkan karena katanya masing-masing nak aib draw tu. Ti A nak aib draw, ti B nak aib draw, tanyo nak aib draw, bandum nak aib. Artinya bandum nak kekurangan, bandum nak dosa, bandum nak kesalahan. Hana yang hana kekurangan, hana yang hana terjadi keaiban, bandum aib. Maka orang yang menyatakan aib orang lain, orang yang pegah-pegah aib gop, orang yang mengucapkan ucapan yang jahat-jahat, nyo adalah dua buah cabang daripada sifat kemunafikan. Sebab orang munafik ijih yang galak menang. Ucapan orang munafik yang iaitu biat bab-babah orang munafik adalah ucapan yang jahat-jahat. Yang orang munafik tamah sabuh tu orang munafik iganya selalu menyatakan aib orang lain. Aib draw hana pegah. Yang sama lagi tenteule wate tapudip yang deh gop tapi draw yang hana deh menancit ba orang munafik iganya selalu menyatakan aib orang lain. Pegah-pegah aib gop. Sementara aib draw gedum iganya hana pernah depa. Maka orang yang mengucapkan dengan ucapan yang jahat serta menyatakan keaiban orang lain, nyo adalah dua buah cabang daripada sifat kemunafikan yang menyebabkannya karena ucapan yang jahat serta menyatakan keaiban orang lain bagian karena sifat orang munafik. Dan kata Ibrahim bin Maisarah, dibegah oleh Ibrahim bin Maisarah, yuqalu yuhsyarul fahishul mutafahishu yaumal qiyamati yaji'u surata qalbin au fi jawfi qalbin. Dikata oleh setengah ulama, dibegah oleh sebahagian para ulama, dibegah oleh sebahagian para ulama, ya, nyohaba ulama, bahwasanya dihimpunkan orang yang berkata-kata akan perkataan yang keji itu pada hari kiamat, padahal ia datang di dalam rupa anjing. Hingga ura akhirat, gepesapat bandum orang yang mengucapkan ucapan yang keji-keji. Orang yang pegah atra-atra hanagat, orang wate saat gepeliah tu dapat menyakiti orang lain, yang gepesapat mendum tengok. Wate gepesapat mendum, bentuk orangnya, rupa orangnya sama lagi rupa the. Wate bangkit tengok, tentu rupa lagi rupa the. Takalan tu ibineh tanya mejak-jak athe. Katanya athe pane, athe binih rumah drone jamun wate saat udip. So teman tungku pulat. Maka orang yang selalu menyakiti orang lain, wate saat ganyan berbicara dapat menyakiti orang lain, dapat menyinggung orang lain dengan ucapan-ucapan yang keji, wate saat kebangkit hingga ura akhirat dalam berbentuk athe. Yang bentuk athe, hiathe hingga wate kebangkit ura akhirat. Atau di dalam perut anjing. Nah yang pegah kan lagi bentuk athe, kan lagi rupa athe, pecit lamput athe ju. Yang pegah menang. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullah ta'ala, teman pegah oleh Imam Al-Ghazali, nyo haba Imam Al-Ghazali. Walaupun kedih Imam Al-Ghazali nyo kan seorang nabi, tetapi beliau adalah seorang ulama yang sangat masyhur, kemudian seorang ulama yang sangat kasyaf. Pegah oleh Imam Al-Ghazali, wa amma hadduhu
wa hakikatuhu fahuwa ta'biru anil umuri mustaqbihati bil ibarati sarihati wa yajri asaru zalika fi al-fadil wiqa'i wa ma yata'allaqu bihi fa inna li ahlil fasadi ibaratu sarihatu fahishatu yasta'milunaha fihi wa ahlus silahi yatahashuna an ta'ridi laha bal yakunu anha wa yadulluna alaiha birrumudi fayadhkuruna ma yuqarribuha wa ma yata'allaqu biha. Ya. Dan adapun had perkataan yang keji dan hakikatnya itu ya nyo nahat teken had batasan iban wategeken ucapan yang keji ohna batasan pembicaraan getanyo haba getanyo nyan kagekira kepada kekejian nyan ohna ukuran kagekira nyan sebagai ucapan yang keji nyokeun had kemudian hakikat iban wategeken hakikat ucapan nyan kagekira kepada ucapan yang keji dan maka yaitu mengibaratkan daripada segala perkataan yang keji dan segala yang jahat dengan ibarat yang nyata. Ya, mengibaratkan daripada segala perkataan yang keji dan segala yang jahat-jahat dengan ibarat yang nyata. Wate saat ge pegah abah, wate saat ge buh ibarat dengan ibarat-ibarat yang keji, dengan ibarat nyote ke ibarat contoh perumpamaan. Wate saat ge buh contoh dengan contoh-contoh yang keji, dengan contoh-contoh yang jahat, tamah lam ibarat ganyan contoh ganyan kon contoh tareh, kon contoh kinayah, pecit contoh tareh. Pantai ke pegah haba, hana mutu ni ganyan, langsung pegah aju. Lagi ena, padahal hanjit menan menyanyan gekira kepada yang keji, menye orang yang saleh, nyan gekinayah. Ya, sehingga untuk hanaro dalam ucapan yang keji walaupun kedih atra yang ganyan pegah atra keji tapi karena gepegah dengan bahasa kinanya wate saat didingo le urang yang dingo sehingga hana kira atranyan ke sebagai ucapan yang keji nyona contoh hinoku dah dan berlaku kebanyakan lafai keji itu di dalam beberapa lafai wika yakni jima dan barang yang takluk dengan dia. Kemudian berlaku kebanyakan lafai yang keji di dalam paduk-paduk boh lafai wika, yaitu di dalam lafai jima. Tanya bahasa Aceh, kata. Menye bahasa kitab, ketulis dengan lafai jimaon. Yang menyatakan jima, hanatat kata. Hanatat keji, bahasa. Tapi menyata Aceh, bahasa jima, kata. Ya, nyan bahasa yang katanya, dia jaga. Bahasa yang kejinya dia jaga. Ya, yang hang diucapkan adanya. Walaupun kedih, hana menyakiti orang lain. Tapi karena bahasanya, ya, gekira kurang sopan ketika katanya mengucapkan di hadapan kebanyakan orang, di ke orang lain, maka dia jaga. Bahasa-bahasa yang mudahnya. Ya. Maka bahwasannya, bagi orang yang ahli fasid itu, ya, bagi urung-urung yang ahli fasid, ahli fasidnya menyakkan katanya urung-urung yang hanagot, urung-urung yang berlumuran dengan dosa. Beberapa ibarat yang saleh, yang keji istiamalkan mereka itu akan dia di dalam perkataan mereka itu. Karena secara kebiasaan, urung-urung yang ahli fasid, iganyan wate saat gucapkan ucapan, yang secara kebiasaan gepake lafal-lafat yang keji, yang bahasa temenar. Yang kebiasaan ahli fasid, yang bahasanya pakai. Yang ahli fasid. Ba orang yang saleh, hana pakai bahasanya. Bahasa itu benar. Yang bahasa keji. Yang bahasa jahat. Yang le ahli fasid, yang bahasanya dipakai. Yang kebiasaannya. Tapi walaupun kedih kemandum kebanyakan ahli fasid, ketika berbicara mereka memakai ucapan-ucapan yang keji. Bahasa itu benar. Di media. Urang temena berkupui yang alepat gecok tarikat temena hom yang agam menan yang inang menan yang note gepelih bahasa walaupun gedih gemita viral iganya dengan temena tapi agama mencelanya bak gara-gara mita viral iganya dengan sebab temena agama mencela syariat dicela
orang yang kutubit bahasa yang hanagat. Walaupun kadang-kadang kedih hidanya kan gop yang terkena. Tira tak dua tak pegat leh tak menak tak kedro. Bak leh sina. Ya, orang yang dengar dum. Dan walaupun kedih kan orang lain yang kedro tu tak menak, yang kaki celah katanya oleh agama. Allah Taala hanagalak ke orang yang pelih tu, ke orang yang mengucapkan dengan ucapan-ucapan yang keji. Hadis mulai ikut iyakum wal fahsya fa innallaha la yuhibbul fahsya. Takuti olehmu terhadap ucapan-ucapan yang keji, sesungguhnya Allah tidak cinta terhadap orang-orang yang menuturkan dengan ucapan yang keji. Ya, bak gara-gara bak mita viral, bengih Allah ke kitanya. Mamanya bengih Allah ke kitanya, ho tak kena kong. Menyebengih makhluk tak ho kena kong. Lah kampungnya bantabah kampung urang bengih kitanya, bedah kitanya berangkat ya duk lah kampung lain. Penali urang bengih kitanya. Lah kampungnya pi bengih bedah berangkat orang lain. Bantabahnya bengih bedah jak nanggro lain. Ana lain bengih tapi menyebengih Allah Taala, ho tak kena jah. Tak duk dalam bumi Allah. Apa jauh Allah. Penuh menera Allah. Ka berkali Rasulullah iyakum wal fahsya, takuti olehmu akan ucapan-ucapan yang keji, fa innallaha la yuhibbul fahsya, sesungguhnya Allah tidak cinta terhadap orang-orang yang benar berkali Rasulullah. Ka giyo jaga bahasa kitanya baik sampai dengan sebab bahasa kitanya syariat dicela kitanya agama dicela kitanya. Bermula orang yang saleh itu, benci mereka itu mendatangkan akan tiap-tiap lafaz yang keji itu dengan mensarehkan akan dia. Sementara orang-orang yang saleh, orang yang benci ketika mendatangkan dengan lafaz-lafaz yang keji, waktu saat berbicara dengan lafaz yang sareh. Waktu saat mengucapkan atranya secara sareh, secara jelas. Ahli kebaikan, ikannya benci ke hana galak ke? Ya, yang dia jaga. Walaupun bak ahli fasid, bak orang yang fasid, kebiasaan ucapannya gemeh. Tapi orang yang saleh, iganya hana galak ke katanya, bahkan benci untuk mensarihkan, untuk menjelaskan ucapan-ucapan yang keji. Tetapi adalah mereka itu mengatakan tiap-tiap lafaz yang keji itu dengan lafaz kinayah jua. Yang orang-orang yang saleh, ketika ucapkan lafaz yang keji, kan dengan lafaz sareh, pecit dengan lafaz kinayah. Walaupun kedih bak katanya kadang-kadang hana tak kiranya ke keji. Tapi agama gekira atranyan keji. Maka bak orang yang saleh, waktu saat ucapkan lafaznya kan dengan secara sareh, pecit dengan secara kinayah. Taikan kinayah, itim kena, itim kedih, menyesareh secara langsung. Temenaknya hitim lain. Ada gekun ulat. Tegakan pulin. Ya, anak mana? Anak itik, ulan pulin. Yang hitam lain. Yang ucapan yang keji. Orang yang jahil, orang yang bodoh, orang yang awam, kebiasaan, yang bahasanya dipakai. Yang agama, naga benci, benci. Allah naga benci, benci. Kah harus diucapkan katanya. Kah. Dan menunjukkan atasnya itu dengan lafaz rumus. Nyoba orang yang saleh. Ketika mengucapkan dengan lafaz yang keji kan dengan secara sareh, melainkan dengan lafaz kinayah yang dapat menunjukkan dengan lafaz rumus, yakni dengan lafaz isyarah jua, bukan dengan lafaz yang sareh. Yang pakai lafaz isyarah kan dengan lafaz yang sareh. Dan menyebutkan akan dia dengan lafaz yang hampir dengan dia dan lafaz yang takluk dengan dia. Waktu saat gepegah dengan lafaz yang toto kepada maksudnya, dengan lafaz yang takluk dengan pembicaraan genya, yang nau hubungan dengan pembicaraan genya. Seperti kata Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu an, bagaimana pegah li Sayyidina Abbas, innallaha hayyun karimun ya'fu wa yaknu tai bil lumsi anil jima'i fal masyasu wal lumsu adkhulu wa suhbatu kinayatu anil wika walaysa bifahishatin. Ya, nyolafat. Bahwasanya Allah Taala itu hidup yang karim. Allah Taala yang maha mulia. Menegahkan daripada perkataan yang keji. Allah Taala netegah getanya hamba daripada ucapan-ucapan yang keji, ucapan-ucapan yang hanagat. Ya, yang getegah katanya daripada ucapan-ucapan demikian.
Ya. Dan perkataan yang jahat akan mengsarehkan akan dia. Dan adalah mengibaratkan ia akan dia dengan kinayah jua. Yang li Sayyidina Abbas, ganyan wate saat diibaratkan dengan lafaz-lafaz kinayah. Seperti kinayahkan dengan lafaz lumsun, yakni menyentuh itu daripada lafzu jima akan perempuan. Yang ibarat yang get-get. Lafaz jima'on yang menyebab orang Arab kira keji katanya. Bak katanya orang Aceh hanai kira keji dengan lafaz jima'. Ya, katanya baru keji dengan bahasa hadra tu. Menyebahasa Arab jima'on, jima'. Yang menyebab orangnya keji. Tapi menyebab katanya jima'on hana keji. Baru keji dengan bahasa hadra tu. Pate tapu pum ke bahasa hadra. Biasa katanya apa tak kena dengan bahasa hadra jima'. Ya, kata apa cuy katanya. Ya, hanggi. Le Ibnu Abbas, jima' gegantau dengan lafaz lumsun. Lumsun menyentuh. Ya, uragam menyentuh urina. Yang kinanya daripada lafaz jima'. Ya, menyatakan langsung jima' keji. Yang bahasa Arab dapikkan dengan bahasa katanya. Dengan bahasa katanya, nalam yang lebih keji dengan bahasa hadra tu. Maka le Ibnu Abbas, ya, diibaratkan daripada ucapan jima'on dengan ucapan lumsun. Mana lumsun menyentuh. Ya, yang lebih sepalom. Maka lafaz masisun dan lumsun dan lafaz dukhulun dan lafaz sahabah itu kinayah daripada lafaz jima'. Ya, yang kinayah daripada lafaz jima'. Lafaz masisun, lafaz lumsun, lafaz dukhul, lafaz sahabah yang kinayah daripada lafaz jima'. Secara sareh jima'on naju secara sareh, tapi secara kinayah lumsun, masisun, dukhulun, sahabah. Ya. Dan iaitu dikeji bersalahan jikalau disarehkan dengan lafaz jima' atau dengan lafaz wika' atau dengan wat'i, maka iaitu keji pada syarak. Yang dikira keji pada syarak. Dan kiaskan olehmu sekalian lafaz yang keji pada orang banyak, maka iaitu jangan engkau sarehkan. Ya, nyan geyua kias taju bak katanya terhadap lafaz-lafaz yang keji. Ba orang yang ramai menyentupnan ukuran lafaz yang katanya sareh dikira keji, maka gelarang katanya. Dan bersalah-salahan lafaz yang keji itu sebab bersalah-salahan bahasa. Yang kata bersalah-salahan lafaz yang keji dengan sebab beda-beda bahasa. Katanya hana sama bahasa. Ya, menyebab katanya orang Aceh tak kenjima nak keji, hana keji. Tapi wate tap Aceh dengan bahasa katanya tak keji. Yang kita hangbi. Ya. Dan bersalah-salahan negeri, maka kias olehmu akan sekalian yang demikian. Yang dengan sebab beda bahasa, dengan sebab beda negeri, beda tempat tinggal itanyo, beda nanggro, maka lain-lain. Kadang-kadang, bak nanggronya, nyan bahasa kira keji, bak itanyo kadang hanai kira keji. Bak sebahagian nanggro yang lain, kadang katanya hanai kira keji, tapi bak itanyo lain kira keji. Maka katanya gelarang, hangebi. Ya. Al-afatu saminatu laknatu. Imma hayawanon o jamadun o insanon. Bermula kebinasaan yang ke-8 itu yaitu laknat. Kebinasaan yang ke-8 adalah melaknatkan sesuatu. Ketika katanya melaknatkan sesuatu, adanya kebinasaan bagi tukang laknat. Sebab ini hanjit laknat barangkahu. Karena titel-titel laknat yang khusus laknatullah. Bermakna laknatullah orang yang telah putus asa daripada rahmat Allah. Kitanya hanya cepat-cepat takkan kegop. Laknatullah sama dengan menyatakan laknatullah kata fonis uringan orang yang putus asa daripada rahmat Allah. Sementara uringan kan orang yang putus asa daripada rahmat Allah. Yang titel-titel laknat kalian nak tahu. Tho yang bi titel laknat Allah, yang bi titel laknat tho iblis laknatillah. Yang titel Fir'aun laknatillah, Abu Lahab laknatillah, Abu Jahal laknatillah, Fir'aun laknatillah. Yang titel-titelnya tertentu. Kamu tho-tho bak tho-tho idua titelnya. Maka hanjit katanya tapun dua titel yang lagi titel yang keji tanya
ba urang yang hana gepedua titelnya li Allah Taala. Ya, ya. Yang sambil menyimak tep-tep layar thiat mendum koneksi walun kurang gat itren-tren. Ya, ya. Yaitu ada kalanya menglaknatkan akan hayawan. Pertama ada kala menglaknatkan hayawan. Ijit ya laknat hayawan anjir. Nalumo yang tuh ikir moh tanyo tak laknat anjir. Nami yang roh-roh lam rumah tanyo tak laknat yan pun juga anjir. Anjir tak kun mia yang roh-roh lam rumah tanyo mia laknatillah anjir. Mia tak pegah mia laknatillah berarti mia nyan putus asa daripada rahmat Allah. Sementara untuk mia nyan ana putus asa daripada rahmat Allah. Maka tidak boleh untuk melaknatkan hayawan. Anjir laknat hayawan. Sabo. Ya. Dan ada kalanya melaknat akan jamadat ataupun kan hayawan, hayawan tanyo yang makhluk yang bernyawa. Anjir laknat. Teman bak jamadat benda yang hana menyawang sama jin. Tidak boleh untuk melaknatkannya. Sama hanjit laknat ji. Ya, bak benda yang menyawang hanjit laknat, bak benda jamadat yang hana menyawang pun juga tidak dibolehkan untuk melaknatkannya. Contoh, seperti batu dan kayu dan lainnya. Kira tajak-jak, musipak anu batai. Cukup sakit-sakit. Tak laknat anak batai yang musipak ngaki tanya ejit tidak dibolehkan. Kira tajak-jak, musipak kedua kaya. Hana ada kalan. Sakit-sakit itu biar darah. Baki itu gara-gara musipak kedua kaya. Tak laknat kayanya. Bengih itu kekayanya. Ejit tidak dibolehkan. Yang walaupun kedih benda jamadat, benda yang tidak bernyawa, tidak dibolehkan untuk melaknatkannya. Watai takun laknat ke batai, takun laknat ke kaya sama dengan kata fonis, batainya putus asa daripada rahmat Allah, kayanya pun juga putus asa daripada rahmat Allah. Maka agama melarangnya. Dan ada kalanya melaknat akan manusia. Maka sekalian itu ditegahkan oleh syarak. Ataupun yang tak laknatnya memang manusia. Orang aja yang tak laknat, hanjir. Nah orang yang jihad tak laknat leteo ejit hanjir. Jalawitnya ramai orang yang jihad-jihad tu. Ya, apalagi tengah dalam keadaan bencana banjir. Para pemerintah, kabinet-kabinetnya, orang-orang yang nak wewenang dalam negara. Ketika mereka melakukan sesuatu yang tidak disukai oleh jiwa katanya rakyat, apakah boleh untuk melaknatnya? Tidak boleh. Walaupun kedih naurung bak TikTok, laknat Allah hati haji. Laknat ulan tulin tidak dibolehkan. Nah, pada laknat Allah keganyan, sama dengan ganyan orang yang putus asa daripada rahmat Allah. Tidak dibolehkan. Sekeji apapun, dia tetap tidak boleh bagi kitanya melaknatkannya. Yang jangankan kurang mukmin, kurang kafir yang tertentu hanya laknat. Ibineh kudai tanya na Cina, kafir ji, beruakai ji. Ejit dia laknat ni, anjir. Kadang-kadang, tegolong mati tengah merumpuk hidayah daripada Allah, hitam malam Islam pagi. Bagaimana orang mukmin hanjir dia laknat, orang kafir secara khusus pun juga tidak boleh melaknatkannya. Kecuali menyokong orang kafir secara umum. Menyokong orang mukmin khusus, haram. Umum pun juga haram. Hanjir orang mukmin. Orang kafir secara umum dibolehkan, tetapi yang lebih baik dia tinggalkan. Secara khusus tidak dibolehkan. Dah. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu laisa bila'anin. Bermula orang mukmin itu tiada ia membanyakkan laknat akan sesuatu. Orang mukmin tidak memperbanyak melaknat sesuatu yang lain. Ya orang mukmin hanya ya laknat makhluk. Orang mukmin hanya ya laknat manusia yang lain. Karena Rasulullah ketika nutus oleh Allah Ta'ala bukan untuk mencaci maki. Bukan untuk melaknat makhluk. Utus Rasulullah oleh Allah Ta'ala adalah untuk menyempurnakan akhlak manusia. Mungkin barangkali pakai dengan dalil gelaknat gop, gelaknat sesuatu yang lain. Mungkin barangkali hana faham, hana mufhum pakai karena minimnya ilmu pengetahuan agama. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala tula'inu bilaknatillah wala bighasbihi wala bijahannama. Jangan kamu melaknat dengan laknat Allah Ta'ala. Han gebi laknat bak katanya makhluk terhadap makhluk yang lain dengan laknat Allah. Dan jangan dengan murkanya. Dan dengan
nerakanya. Yang lebih katanya, walaupun urangnya rame, orang yang mengucapkan dengan ucapan-ucapan laknat. Laknat Allah atas si fulan. Laknat Allah atas si pulin. Laknat Allah atas pimpinan pulan. Tidak dibolehkan. Kemudian mengucapkan dengan ucapan kemurkaan. Murka Allah atas si fulan. Murka Allah atas si pulin tidak dibolehkan. Ya, neraka Allah ke si fulan. Neraka Allah ke si pulin tidak dibolehkan. Karena yang mat bunci neraka kehendaknya tauhid malaikat. Ya, maka atranya Bandung tidak dibolehkan. Yang atas katanya hukum secara lahir. Iban hukum secara lahir menyelahirkannya hanagat. Menyelahirkannya gepebuat kemungkaran. Kemungkarannya di hadapan mata katanya cegah. Habis nagi yupoh, hanagi yupoh. Beda katanya. Atai tetume urang yang pembuat maksiat poh hilai tiga run. Ya, padahal nagi yupoh. Na hadro masing-masing kurang yang melanggar syariah. Yang hanjit lebih daripada had yang kalian ditentukan oleh syariat. Contoh, orang yang mudina. Yang na hadro syarak. Menyaku orang yang belum berkahwin, jilid retuh gau. Orang belum berkahwin. Menyaku orang yang kalian berkahwin, rajam. Tanam bak timpang, takat dengan anak batik, sampai mati. Yang hadra lagi. Hanagi poh tanya, itanya menyatatumnya urung cewek langampung, tapoh ilai tiga run. Ya, halat rupiah, tapoh lihat tapoh, tak semana dengan iadil ni halau. Yang tak berkahwin ni lau. Tamah lau, lah kepeng. Tiga kameng, kitanya anak muda lau. Yang tergelarang. Hanagi jiwa terlaginya. Nah, hadra masing-masing. Dah. Dan kata Hudzaifah radhiyallahu an, ma tula'inu qaumun qatun illa haqqa alaihim qaumu. Tiada melaknat seorang akan seorang kaum, melainkan sebenarnya terkena atas mereka itu. Ya, pegah li Hudzaifah, bila seseorang melaknatkan satu kaum, genyan gelaknat sidra urang ataupun gelaknat secara umum kepada kaumnya. Yang laknat yang gaknya laknat terhadap kaum tersebut, laknatnya kembali kepada tukang laknat. Yang tidak kun tipulan laknat Allah. Tidak kun tipulan laknat Allah sama dengan itanya kata fonis tipulan orang yang putus asa daripada rahmat Allah. Yang gepua putus asanya ke orang yang mengucapkannya. Kan tidak dibolehkan. Ya. Ya. Dan kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu an, pertemuan perahli Aisyah, sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Bakrin wa huwa yal'anu rakikahu faltafat ilaihi faqala ya Abu Bakrin as-siddiqina wala inina kula warapul ka'bati wa adda marataini aw salasan fa'ataka Abu Bakrin yauma idzi ba'da rakikihi wa ja'a ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala la a'udu. Mendengar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan Sayyidina Abu Bakar dan yaitu melaknat akan sahayanya. Abu Hurairah Rasulullah gekalan Abu Bakar tengah gelaknat lamian. Tengah mengucapkan lafaz-lafaz yang tidak baik terhadap lamiat, lafai-lafai laknat. Maka berpaling Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepadanya, duduk Rasulullah berhadapan dengan Abu Bakar. Maka bersabda, "Ya hai Abu Bakrin, adakah berhimpun orang yang melaknat dan orang yang siddiqin?" Katanya, "Li Rasulullah Abu Bakar, wahai Abu Bakar, itim mutapat antara orang yang siddiqin dengan orang yang melaknat-laknat." Apa itim tepat? Ba orang yang siddiqin tidak melaknatkan makhluk Allah. Ba orang yang melaknat tidak berhimpun siddiqin. Ya, yang ditanya di Rasulullah. Dan demi Tuhan Ka'bah, tiada berhimpun yang demikian itu. Demi Allah, ke Rasulullah di hadapan Abu Bakar, haitim mutapat antara orang yang melaknat dan antara siddiqin. Maka mengulangi Nabi SAW akan perkataannya itu 2 kali atau 3 kali. Maka memerdeka Sayyidina Abu Bakar pada hari itu akan setengah sahayanya. Yang saat ucapkan lafadznya li Rasulullah di hadapan Abu Bakar, tingah laju Abu Bakar gepu merdeka sebahagian lamit. Dan datang ia kepada Nabi SAW dan berkata, "Ya, tiada aku kembali dan lagi akan yang demikian itu." Duduk, bedah. Abu Bakar gejak kedih pada Rasulullah, "Ya Rasul, ucapan-ucapan sebagaimana
yang kau likut yang telah lun ucapkan, halun ulang li ucapannya. Dah. Adapun melaknat atas seorang yang telah sebut kafirnya seperti Abi Jahal dan Fir'aun dan barang sebagainya, maka iaitu harus. Ya, tak laknat orang yang tersebut kafir. Tak laknat orang yang tersebut kafirnya. Contoh, lagi Abu Jahal, Abu Lahab, Fir'aun. Yang ijit tak laknat, yang jit. Jangan apa. Tapi kan geyu boleh hukumnya. Jit tak laknat. Ya, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Lahab kafir, Abu Jahal kafir, Fir'aun kafir. Ya, nyengkit memang Allah sendiri yang melaknatnya. Kitanya tak laknat, jit. Tetapi yang terafdal, jangan melaknat akan sesuatu. Tapi yang lebih hebat, baik. Ya, walaupun jit ke dia. Dan jikalau atas iblis sekalipun, walaupun atas iblis, inang laknat daripada Allah. Terkutuk. Ya, walaupun ke dia ke iblis, tetap dia tinggalkan. Walaupun boleh. Maka yang Allah jangan melaknat akan dia. Dan lagi harus melaknat atas orang kafir, atau orang yang fasik dengan umum. Jit laknat ke orang kafir secara umum dan juga ke orang munafik secara umum, hanya secara khusus. Seperti katanya, laknat Allah alal kafirin. Kendira orang laknat Allah atas orang kafir. Jit secara umum dibolehkan, kan secara khusus. Awak Israelnya yang poh orang Palestina. Dan kena katanya laknat Allah atas kafir Israelnya dibolehkan, hanya secara khusus. Atau dikatanya laknat Allah al-fasiqin, ataupun kena orang laknat Allah atas orang-orang fasik, yang pun juga dibolehkan, yang secara umum dan secara khusus. Tetapi tiada harus dengan ditentukan atas mereka itu, tapi hanya tentukan orang dalam kafir ataupun orang fasik. Seperti dikatanya laknat Allah atas sidit yang kafir itu, atau sidit yang fasik. Ya, hanjir. Katanya laknat Allah atas sidit yang kafir. Laknat Allah atas sidit yang fasik. Ya, hanjir. Bahkan jika masuk Islam, nah, kadang-kadang kafir yang tertentu yang tanya laknat, boleh ji pak sabuh wate merumpuk hidayah daripada Allah tamung dalam Islam. Dan barangkali orang yang tertentu itu taubat ia daripada dosanya. Menyebab orang yang fasik, kadang-kadang iganyan taubat daripada dosa. Wate sang kagak taubat daripada dosa, bersih hanali dalam keadaan fasik. Maka kesimpulannya, melaknat orang kafir secara umum boleh, melaknat orang kafir secara khusus tidak dibolehkan. Melaknat orang fasik secara umum boleh, melaknat orang fasik secara khusus tertentu tidak dibolehkan. Maka iaitu tiada harus melaknat akan dia. Tamanya secara khususnya tidak dibolehkan. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihi marji'u wal ma'ab. Dalam ilmu. Ya, Gure, terima kasih Gure. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Terima kasih ulun tuan ucapkan kepada seluruh jamaah yang berhadir dalam forum pengajian Gure. Baik jamaah yang berbagi ataupun jamaah yang bantu tap-tap layu. Jamaah yang berbahagia, Bak Rum Gure selalu lun ingatkan yang paling pertama sekali, tolong jaga adab dan akhlak dan hormati beliau sebagai Gure getanyo yang beri ilmu sikre dua kre kepada getanyo. Dengan menghargai dan menghormati beliau, insya-Allah ilmu yang kita dapatkan menjadi ilmu yang berkah dunia dan akhirat. Sidang hadirin jamaah yang berbahagia, sudi kiranya sambil menyimak kajian nebantu tap-tap layu bacuk sapo. Semakin le tap-tap layu, semakin le pula pembagian sistem kepada jamaah yang terhormat selalu lun dan khususnya untuk menghargai beliau yang duduk di hadapan kita, yang begitu ikhlas memberi ilmu kepada kita sekalipun dengan keadaan yang sedemikian, yang dengan keadaan tu bek ne ikuti, tapi lun lake tulung ba urang lone bek pernah ada cacian dan hinaan kepada beliau dan kepada seluruh alim ulama dimanapun beliau berada. Sidang hadirin jamaah yang berbahagia, siapapun yang kurang adab
ataupun yang hana adab tamang Pak Rum gure siap-siap dengan resikonya, maka di sini hana le peringatan dan lun sendiri akan memblokir akun-akun yang tidak bertanggung jawab. Terkhususkan akun-akun yang lama tapi mentang hana adab, mentang meronron Mbak Rum gure, nyan lun blokir tidak dibisukan. Terkecuali jamaah yang baru, maka lun bisukan untuk sementara waktu sebagai pelajaran. Tapi akun-akun yang lama tetap lun blokir. Siapapun tanpa terkecuali. Karenanya room pengajian, room untuk mendengar ilmu dan kajian agama, bukan room untuk berbalas pantun. Di sini lun mohon kerjasama jamaah yang berbahagia demi menjaga ketertiban room dan demi menjaga ukhuwah yang baik. Jamaah yang berbahagia mungkin nyo mati lampu Pak Gure ataupun jaringan beliau yang hana stabil. Mohon maaf tapi mupomji bek na tubit ile yang kana tamang dalam live Gure. Mungkin dalam durasi yang lama nyo mati live Gure mupomji mati lampu. Mati lampu Pak Gure maka jaringan akan gaduh Pak beliau.